¿entiendes? Porque Bueno, lamentablemente yo yo no sé qué tú vas a hacer. veo... Hay que buscar una casa, pero urgentemente, porque así no podemos. Sí, Así pero no yo podemos. también pensé coger el cuarto de mi hermana, ¿me entiendes? Porque mi hermana también vive allá con nosotros, pero por lo que veo mi madre está negada últimamente ahora mismo. Como está esa mujer, Y si no hubiese pegado ese palo, ¿a dónde íbamos a parar? bueno, solo Dios sabe. Porque mira, pues esa mujer se lo regala y con ese pelo en la mano, mira, nos sacó la gente de nosotros estábamos con ropa ya. Así mismo, porque tú te imaginas, mira, y no. Ay, Dios No, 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 mío. no, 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 así yo no puedo. No puedo No, no, así. pero está bien, te Hay que cuida. hacer algo urgentemente. Sí, sí, yo voy a tratar de buscar una casa, ¿me entiendes? Para mudarnos, porque yo no voy a dejar que mi madre esté así, ¿me entiendes? Y yo sé que ella va a comenzar a hablar con mi hermana y le va a decir a los vecinos. Esa Bueno. mujer salió, vos tú no viste cómo estaba voceando. Pero eso no hay duda que los vecinos toditos lo escucharon. Y de nada están los vecinos, mira, pendientes. ¿Sabes ¿Tú cómo sabes son? que sí? Pero tú Bueno, lo sabes. pero está bien entonces, dale, vete. Yo voy ahora a hacer, a ver qué puedo hacer. Yo ni sé qué voy a hacer, a ver si llego allá a hablar con ellos o si voy a hablar a mi hermana para hablar con ella, ¿me Bueno, entiendes? pues está bien, yo me voy para mi casa entonces. Está bien, dale, cuando tú llegues tú me avisas y tú Está me bien. escribes. Wow, Dios mío, pero y entonces ahora, déjame ver cómo puedo hacer para llegar donde mi madre.